وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn hadith extraordiner kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pandan Mi'raj, enn hadith otantik, pandan ki li ti pe al Mi'raj, dan lesiel, li finn santi enn parfin extraordiner. Alor, li finn demann Jibril alayhi salam, ki ete sa? Jibril alayhi salam dir li, sa se parfin de Mashitatu binti Firaun. Parey kouma dan bann pale, nou ena bann servant. E donk, enn de bann servant de Faraon, ki li, li ti pe o servis de bann tifi de Faraon. Faraon ti ena bann tifi. Alor donk, enn zour, li ti pe pegn seve lafi de Faraon. Sa madam la, li ti ena boukou zanfan. Alor, pandan ki li pe pegn seve de lafi de Faraon, so pegn, san, vedir, li pa'nn fer par expre, so pegn inn tonbe. Li'nn bes li, li'nn dir Bismillah pou li ramas sa pegn. Alor, tifi la dir, Bismillah oubien par nom mo papa. Parski Faraon ti dir, "Ana rabbukumul a'la." Se mwa zot Rab ki pli ot. Li dir, "Non, par nom Allah, mo Rab e Rab de to papa." Tifi la dir, "Be mo pou al dir mo papa ki to'nn dir." Alor donk, tifi la al dir so papa, e papa la finn apel sa servant la, inn dir li, "Eski to rekonet enn lot Rab apar mwa?" Li dir, "Wi, mo Rab se Allah, mo Rab e to Rab se Allah." Alor sa madam la, kan li'nn dir sa, Faraon dir, "Be si koumsa, mo pou sanksionn twa, mo pou pini twa pou sa ki to finn dir, to'nn refiz pou aksepte mwa kom to Rab." Alor, inn ariv landime, Faraon finn donn lord pou konstrir enn gran karay. Enn gran karay, finn alim dife, fer li vinn rouz, inn pre pou fonn. Li dir, "Mo pou zet twa ladan ek to zanfan. Me selman mo pou fer enn par enn de to zanfan rant ladan, to gete. Lerla, alafin, mo pou met twa ladan." Lerla li dir, "Bien, mo demann twa enn sel reket. Kan to'nn fini touy mwa ek mo zanfan, rasanble nou lezo dan enn sel linz, apre to anter li." Alor, madam la finn debout, Faraon, san pitie, finn pran enn so bann zanfan, inn zet dan karay la. Inn fini brile, vinn lasann. Tou so laser inn fini sorti lor li. Deziem zanfan, madam la pe gete mem. Trwaziem zanfan. So dernie zanfan, ti ena kelke mwa, ti pe ankor bwar ek mama la. Dan sa ler la, Jibril alayhi salam dir, mama la inn panike, inn ezite. Parski bann madam pou konpran sa plis ki nou, bann mama pou konpran sa plis ki nou, relasion enn mama ek so ti bebe, sirtou kan li pe alete. Alor donk, li koumans panike. Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi antaqa kulla shay. Allah, se li ki kapav fer tou kitsoz koze. Parey kouma finn fer Isa alayhi salam koze de so lanfans. Parey kouma finn fer kat zanfan dan listwar imin koze alor ki ankor ti bebe de 3 mwa. Enn ladan se sa madam la, so zanfan. Alor li dir ek so mama, "Mama, pa ezite. Pinision dounia, li mwins opre de pinision axirat. Pa ezite twa." Alor donk, so zanfan mor, e answit Faraon bril li si parey. Alor sa hadis la, enn hadis inportan pou nou, frer an Islam, konsernan, vedir sabat. Sabat vedir stabilite dan larelizion. Parski bann moman pou pas lor nou lavi, Allah pou avoy tes. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawf." Allah pou teste nou avek lafreyer. "Wa naqsin min al-amwal." Nou rises pou diminie. "Wal anfus." E osi, nou bann zanfan pou mor, petet nou fami pou mor, petet nou madam pou mor, petet enn madam so misie pou mor. "Wa thamarat." Tou bann kiksoz ki nou kiltive, kapav arive enn kalamite, nou perdi tou. "Wa bashshiris sabirin." Donn bonn nouvel a bann ki ena pasians. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn rakont nou sa, se lexanp dan tini ferm. Enn mizilman, fodre pa dounia avek so problem fer nou glise depi le drwa semin. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Napa mor exsepte dan leta de soumision. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم. Bann munafik, kan ti adres laparol avek bann sahaba pou ke fer bann sahaba kit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam sove. إن الناس قد جمعوا لكم. Ke bann dimoun, lennmi, kafir Makka pe regroupe pou touy zot, zot fami, zot zanfan. فاخشوهم. Alor, zot bizin gagn per. Ki bann sahaba finn dir, bann ki finn gagn formasion kouma bizin, قالوا حسبنا الله. Allah sifi pou nou, ونعم الوكيل, Allah li meyer de bann garan. Alor donk, stabilite dan din li tre inportan. Parski nou pe viv enn lepok, frer an Islam, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, واتقوا فتنة, vedir Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, fer atansion enn fitna كقطع الليل المظلم. Sa musibat ki pou vinn lor nou la, sa tantasion, sa fitna ki pe vinn ver nou la, li parey kouma enn morso lanwit obskir. Dan lanwit obskir, si ou pena enn tors, si ou pena lalimier, ou pa trouv nanye, ou pa pou kapav fer diferans ant lebien, lemal, ant sa ki halal, sa ki haram, ant sa ki laverite, sa ki foste, sa ki moral, sa ki imoral. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, sa lepok la pou vini, sa lepok la kot dimoun pou gagn difikilte pou kapav swazir sa ki bon, sa ki pa bon. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا. Dan sa moman la, pou ena dimoun, li pou leve lematin kom krwayan e li pou termine leswar kom kafir. أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا. Oubien li pou al dormi antan ki krwayan e li pou leve antan ki enn kafir. ويبيع دينه لعرض من الدنيا. E li pou vann so din pou kelke sou. Li pou vann so din pou kelke sou. Alor donk, sa se le moman fitna avan qiyama ki nou pe deza koumans viv li. Nou anplin dan sa moman kot enn dimoun, dan enn fraksion segonn, li pou, vedir li kapav perdi so din. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, يأتي زمان، يأتي عليكم زمان, oubien يأتي على الناس زمان. Pou ariv enn lepok kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, القابض على دينه. Kot enn dimoun ki pou tini ferm avek so din, الماسك على دينه, oubien الصابر على دينه, selwi ki pou rod pran pasians lor so din, كالقابض على الجمر. Li parey koumadir li pe pran enn labrez dan so lame. الصابر على دينه كالقابض على الجمر, li parey kouma li pe pran enn labrez dan so lame. Alor donk, frer an Islam, sa se moman fitna ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn predir. E sa moman fitna la, fitna li pa vinn koumsa sa. Fitna li vinn depi shaytan. Fitna li vinn depi shaytan, parski shaytan finn mansionn, vedir ki li pou al ver sa direksion la pou fer fitna, pou kre konfizion, pou fer dimoun kit zot din, pou fer dimoun doute dan zot larelizion, pou fer dimoun al ver haram, al ver zina, et cetera. Dan Quran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Modi shaytan, إن يدعون من دونه إناثا وإن يدعون شيطانا مريدا. Bann dimoun ti pe ador bann idol, laplipar zot fer bann idol la femel, e zot ti pe ador shaytan, ki Allah modi shaytan, Allah mem dir dan Quran. وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Shaytan finn fer enn promes avek Allah, mo pou pran enn parti de to bann esklav, mo pou amenn ar mwa dan lanfer. ثم لآتينهم, answit Allah subhanahu wa ta'ala dir, لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم. Mo pou egar zot, mo pou donn zot fos lespwar. فليبتكن آذان الأنعام. Zot pou pran bann betay, zot pou donn sa an ofrann a bann idol, koup zot zorey, koumsi ofrann a bann idol, وليغيرن خلق الله. e zot pou sanz natir lor lakel Allah finn kre dimoun. Allah finn kre lanatir om e femel, om e dam, mal e femel. Sa se saki Allah finn kre. Li pa'nn kre enn trwaziem gender. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. O dimoun, nou finn kre zot apartir enn mal e enn femel. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا, e answit nou finn fer zot an tribi e bann group, afin ke zot kapav konn enn a lot. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre lom e lafam. Me ki Iblis dir, وليغيرن خلق الله. Zot pou sanz lanatir kreasion Allah subhanahu wa ta'ala. المغيرات لخلق الله. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn modi bann ki sanz lanatir insan. لعن الله الواصلة والمستوصلة والناشمة والمستوشمة والمتفرجات للحسن المغيرات لخلق الله. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn modi bann madam ki met tatwaz, bann madam ki met perik, bann madam ki met, vedir distans dan zot ledan, zot pe sanz lanatir Allah subhanahu wa ta'ala so kreasion. Donk, frer an Islam, samem ki apel fitna dernie lepok. Kot enn dimoun, fitna pou ena tou so kategori, sakenn pou trouv saki fit li dan sa fitna la. Fitna madam, fitna misie, fitna larzan, fitna akida, fitna akhlaq. Alor tousala, se sa lepok ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Alor donk, nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn dir, بدا الإسلام غريبا. Islam finn koumanse etranz. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti vinn avek Islam, tou dimoun ti trouv sa bizar. أجعل الآلهة إلها واحدا. Zot ti trouv sa bizar, zot ti pe ador de santenn idol. Me kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn vini, finn dir zot, اعبدوا الله, ador Allah, ما لكم من إله غيره. Pena okenn vre divinite exsepte li. Bann-la trouv bizar, أجعل الآلهة إلها واحدا. Eski tou sa bann idol la, nou zet tou enn sel Bondie? إن هذا لشيء عجاب. Sa se enn kiksoz ki bizar. Islam inn koumans bizar. Arete kokin, arete fer letour Kaaba san linz, arete fer sa, tou sa bann restriksion la, imoralite arete, lalkol arete, lintere arete. Alor donk, dimoun ti trouv sa bizar, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, وسيعود غريبا كما بدا. Lislam pou retourn bizar kouma li ti koumanse. Pou ariv enn moman kot lamas dimoun pou fini kit Lislam. Lamas dimoun pou fini kit Lislam. Lamas mousalman pou arete pratik Lislam. Nou pou vinn parey kouma Lerop, toultan nou dir Lerop enn reper pou nou. Nou trouv saki pou ariv nou, nou forecast par rapor a Lerop. Lerop inn fini pas sa tranzision kot li kretien, kretien par non, kretien non pratikan. Pou ariv dan sa moman, pou ariv sa lepok kot nou, nou bann frer, ser mizilman pou dir, mizilmann pou dir, wi, mizilman par nesans. Mizilman par nesans, mizilman non pratikan, mizilman laik. Ou tande sa, mizilman laik, ena li, ena mem da'i ki vinn fer ou sa. Non, laisite an Islam, ou gagn drwa parfwa enn bwar enn ti kou, zis pou pa fer dezord, pou koz linite. Ou gagn drwa may so likou, tansion, kouma si ou pa fer sa, be ou pou gagn difikilte. Ou gagn drwa al fer, vedir, priy enn tigit oubien fer enn tigit zot sistem parski ou politisien. Ena sa. Alor donk, nou pou ariv saki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kan ou dir non, be mo relizion pa permet mwa fer sa. Wi, mo kapav enn politisien, mo relizion pa permet mwa fer sa. Wi, mo kapav enn dimoun travay lontan, me selman saki to pe dir mwa la, li kont mo relizion. Alor donk, dimoun pou trouv twa etranz. E, sa enn extremis sa. Sa li fou sa. Sa enn integris. Sa enn fou de Die. Sa enn jahil. Sa li pa konpran kouma pou viv. Lemond inn devlope. Sa enn aryere. Sa enn caveman. Sa ki dimoun pou dir, طوبى للغرباء. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, طوبى للغرباء. Lemo touba ena de signifikasion. Swa ena enn plas dan paradi ki apel Touba, sa Allah finn rezerv pou bann dimoun ki ti pe trap zot din ferm malgre ki dimoun ti pe ridikiliz zot. Malgre ki dimoun ti pe fer mokri avek zot. Malgre dimoun ti pe get zot dan enn fason ba, ti pe denigre zot. طوبى للغرباء, oubien Allah finn rezerv enn gran rekonpans ki pou fer zot kontan o zour di Qiyama. Bann sahaba finn dir, "Ya Rasoulallah, man hum, kisannla sa? Bann ki pou gagn sa rekonpans, pou gagn sa paradi." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Alladhina yuslihuna idha fasada an-nas." Bann ki tini ferm dan ladrwatir kan koripsion finn propaze. Kan koripsion finn propaze, alor li tini ferm, sa se bann dimoun ki vreman gharib, bann etranz ki pou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, frer an Islam, nou ti koz sa lafwa pase, ki ena bann tandans, bann mouvman internasional, sponsor par les États-Unis d'Amérique, pou ki eliminn maskilinite, manhood, zom, kalite zom. Selwi ki ena kalite zom, pe eliminn li. Lor YouTube, si ou pe al pran maskilinite, cancel ou kont, eliminn ou. Mem si enn madam la, enn madam la pe cancel li la, enn gran sikolog ki'nn fer dan Lamerik, pe eliminn li parski li pe vinn voice, vedir, pa manhood, li pe montre ki non, ena de gender, ena madam, misie. Malgre sa, cancel li. Pou cancel li si parey. Ena gouvernman deryer la. Ena media deryer la. Ena larzan deryer la. Ena Hollywood deryer la pou eliminn twa zom. Alor, pou ariv enn moman kot pou ena madam, madam, e pou informasion, lager pe deroule, Allah subhanahu wa ta'ala pe diviz zot ant zot mem. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer enn eliminn lot. Fer enn zalim eliminn enn lot zalim. Lager ant gay avek transgender la. Lager ant lesbienn avek transgender. Bann ki madam pe amenn rol zom, bann ki zom pe amenn rol madam, enn faksion sa, nouvo sa. Me dan Lamerik la, ena enn lager ki pe deroule lor internet e osi lor sime, bann lesbienn e bann omoseksiel dir, "Eh, zot pe kokin nou drwa." Lager ant zot mem. Ki Allah subhanahu wa ta'ala diviz zot koumsa mem. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot manz zot, ant zot mem, pou ki nou, nou gagn trankilite pou nou viv nou din. Me, frer an Islam, si ou trouv Lamerik deryer sa tandans, si ou trouv media deryer la, si ou trouv Hollywood deryer la, si ou trouv bann rezo sosio deryer la, pe kosionn sa an silans, oubien pe boykot bann ki pe vinn dir, "Non, nou, nou zom nou." Lot la pe dir, "Nou, nou madam." Ziska mem la, ena program reabilitasion, reedikasion. Zanfan 5 an dan Lamerik. Mo pou dir ou kifer mo pe rakont sa bann zistwar la, la. Tansion, bann inbesil dir, "Eh, get sa, mimbar, li pe koz aktialite." Twa ki enn gro inbesil, to enn danze pou sa oummat. Selwi ki pou koz enn kalite koze parey. Dan Lamerik la, ena bann zanfan ki pe vinn temwin. 5 an, parski dan lekol, inn dir, to gagn drwa swazir si pa to anvi vinn enn zom oubien enn madam. Ena boukou par peer pressure, par presion kamarad, enn garson, li ti anvi, "Non, mo kontan vinn tifi." Tifi la dir, "Non, mo kontan vinn garson." Ki ariv li dan Lamerik? Gouvernman amerikin finn met dan dispozision bann zanfan 4 an, 5 an, 6 an, bann sikolog pou akonpagn zot pou zot sanz zot sex. Pou akonpagn zot, zot sanz zot realite, zot natir. Par donn zot, drog zot avek ormonn. Fer zot koumans gagn labarb, sanz zot lavwa, ena mem finn koup zot sin pou zot vinn enn zom. Me parmi ladan, kan zot fer sa, parski Allah finn fini enn sunna, zom se zom, madam se madam. Nou pa kapav sanz lanatir, ena konsekans. Ena boukou inn gagn problem, problem sikiatrik, pe gagn problem bouton, pe gagn problem lekor, pe destabilize, e ena inn retourne, zot inn dir, "Non, mo anvi retourn tifi kouma ti ete, ti enn laz de lazenes, mo pa ti pe konpran ki mo ti pe fer. Sikolog la ti dir mwa, non, se to swa, ti pe inflians mwa." Dan Lamerik, tousala pe pase la, pandan ki nou pe asize san konpran. Lager e lager. Lager ant zot, ena pe al trouv laverite, me selman tro tar. Ena dir, li remersie Bondie ki li pa'nn fer li vinn steril. Ti res zis pou li vinn steril. Li'nn resi fer reedikasion ziska ki li'nn resi retourn a 90% so natir madam, li'nn marye, li'nn ansint. Zordi li pe amenn enn lalit kont sa bann mouvman ki pe fer zom vinn madam, madam vinn zom pou eliminn maskilinite, pou eliminn zom. Alor, kifer nou pe dir tousala, frer an Islam? Nou ti dir enn zafer lot fwa la. Jumma avan, E Allah subhanahu wa ta'ala temwin lor sa minbar, parski pena nanye sekre. Me selman ou bizin averti. Ou bizin konpran lanvironnman. Ou bizin konpran ki pe dir, ki pe koze, kouma lemond pe ale. Pa vinn kouma in hum illa kal an'am, bal hum adal, pa vinn kouma bann betay. Zis manze, bwar, riye, 45 ledan pe tire, apre ou pa konpran nanye ki pe arive. Non. Ou bizin konpran pou ki ou kapav protez oumem. Araftu sharra la li sharri, mo bizin konn lemal ki pe pase pou mo pa tom ladan. Wa man lam ya'rif sharra min al khayri waqa'a fi, selwi ki pa konn diferansie ant lebien, lemal, demin li pieze, li pa kone, ou bizin averti, konpran. Nou ti dir ke nou enn tigit an retar par rapor a bon e move devlopman dan ninport, parski nou enn tier mond, nou. Malgre ki Morisien krwar li Amerikin. Nou tier mond, nou, pa Afrikin, eskize, atansion, nou al koz move. Afrik pli devlope ki nou. Lafrik pli devlope ki nou. 83, dan lezane 90, nou ti bann nimero 1 dan Lafrik. Zordi, non, pa koz sa, al get Rwanda, al get bann pei la. Ou gagn laont. Moris inn vinn degringole. Tier mond, tier mond. Dan nou mindset, dan nou mantalite, dan nou zistis, dan tou zafer, dan nou infrastriktir, nou degringole mem nou. Nou an retar, me selman parfwa, il y a une blessing in disguise. Il y a une, kouma dir, enn faver degize. Alor nou dir sa ki pe pase dan Lamerik, inn fini koronp Lerop, e demin li pe vinn ver nou. Me sa ki bizar, frer an Islam, nou pa pe dir li bizin sa, me selman li kre enn interogasion, de kiksoz fer interogasion. Si sa vre, abe, ki kete vites? Normalman, li pran kelke mwa, kelke lane pou ki koripsion dan Lamerik, koripsion dan Lerop ateri a Moris. Me lespas semenn, ou bizin gagn pli per. Savedir vremem, pena frontier, pena baryer. Kouma ena enn problem isi, kouma ena enn malpropte isi, demin ou sibir, ou gagn loder la isi. Alor, ki nou pe koze, frer an Islam? Toudabor, ou ankor rapel, nou pa pe dir sa ve dir sa, me selman ni nou pe vinn paranoya, me selman nou bizin, li bon la, gouvernman, sa ki to pe fer la, eski to ena enn hidden agenda par deryer? La pe vinn fer lekol maternel pou vinn grant aided. Gouvernman pou finans tou lekol maternel. Me eski to pou zis donn nou larzan oubien to pou inpoz to curriculum lor nou, hein? Parski pe fer latak lor ki? Nou'nn dir, zot fini fer lexperyans, pa kapav sanz gran dimoun. Gran dimoun, li fini rant dan enn moul, li. Li kare, ou pa pou kapav fer li vinn ron, li. Ou kapav, vedir, sey tanporerman, sey zwe ar li, apre li res parey, li pa pou, difisil pou sanz gran dimoun. Bizin pran zanfan. Akoz sa, sa latak pou fer zom vinn madam, madam vinn zom, e tir kalite zom dan bann zom. Alor, pe fer sa depi lekol maternel. Me, kouma dir, enn koinsidans. Sa bon, li res enn koinsidans. Eski deryer la, ena sa proze la, li pa konsern selman mizilman sa? Parski nou, mizilman, kretien, zwif, indou, boudis, nou diverze lor lakonsepsion. Nou, nou krwar dan linisite d'Allah absoli. Nou pena Trinite, nou pena, nou Bondie pena zanfan, parski vre Bondie enn sel. Selwi ki merit ladorasion, se Allah. Nou ena diverzans lor la, e pena konsesion lor la. Me, kan il s'agit la moralite, ena boukou kiksoz ki nou ansam, nou parey. Bann etik de lavi, nou bizin pa kokin, nou bizin pa fer dimoun ditor, lizienn, me nou ena enn kod moral ki reini tou let imin ansam. E sa, direkteman, li pa konsern akida la, li konsern moralite insan, indirekteman, e li pa konsern selman mizilman, li konsern kretien la, li konsern legliz, li konsern bann organizasion indou, ki fodre pa ki nou popilasion dan Moris rant dan enn piez parey, ki nou desann dan enn koripsion parey, enn koripsion moral, finalman, demin, be, ou ena sink zanfan, enn omoseksiel, enn lesbienn, enn transgender, enn pa kone ki li ete. Kouma ou pou viv lor sa later la? Savedir, nou, antan ki mizilman, antan ki Morisien, ki ou ete enn indou, enn kretien, nou bizin fer atansion. Gouvernman pa, fodre pa, nou, nou panse, non, pena okenn agenda koumsa. Me selman, touzour nou bizin vizilan. Touzour nou bizin vizilan. Kan Lamerik pe, parski Lamerik, li pran li Bondie later, li. Li inpoz so will, li inpoz so desizion. Kan li anvi, li kre lager, kan li anvi, li fer lape. Kan li anvi, li destabiliz enn pei, kan li anvi, li stabiliz enn pei. Zot inn pran zot, sak lepok ti ena enn faraon parey, azordi nou gagn Lamerik kom faraon, e apre nou pa kone ki pou ariv li, pou ena enn lot pou leve, koumsa mem dunya ale. Si sa bann la, avek sa backing, enn pei, enn institision internasional, media, Hollywood, et cetera, be kouma Morisien pou kapav reziste sanzman? Ou pa'nn trouve ki sa ariv bann gay, lalwa lor gay, gouvernman pa'nn bizin, kouma dir, renonse, ti intransizan, non, pena, pa gagn drwa, pa gagn drwa, pa gagn drwa, maryaz gay, pa gagn drwa, apre ki'nn arive, hein? Pa kapav sa, parski presion, swa zot met enn anbargo, zot sanksionn ou, ou tom azenou dan ou pei. Eski, mwa, sa ki mo pe poz kestion, eski ena enn plan deryer la, donk nou donn twa larzan, pey to profeser, pey to sa, finans to lekol, to ti lekol maternel, me selman an kontreparti, be, to bizin swiv curriculum ki minister pou met ladan, e dousma, dousma, pou koumans inkilke atraver bann foto, atraver bann ti zistwar, dousma, dousma, gradielman, san ki papa la kone, papa la pa, li gagn zis lanvi fim sigaret, 20 sigaret par zour, li. Lot la pa kone kot li ete, li, lot la lor so balkon, li, lot la dan kwin sime, li. Lot la pa kone ki li pe fer, pa pe gagn letan get zanfan, ziska finalman, ale, ale, ou trouv a laz de 14 an, ou garson vinn dir ou, "Papa, mo nepli enn zom, hein?" Eski ena sa proze la? Nou bizin vizilan. Nou bizin vizilan. Nou bizin fer atansion, frer an islam. Tansion ariv nou enn sitiasion parey. E pou konfirm sa doutans ki nou ena la, pou konfirm sa sispision, nou pa pe akiz personn. Eski ou'nn get enn klip advertisement ki'nn fer la semenn pase? Enn klip video lor YouTube, enn advert de la par de KFC. Trwa mo. Enn la, mo'nn bliye, mo pe rod rapel limem la. Nimero 1, fer sa ki to anvi. Fer sa ki to anvi. Deziem, pa swiv instriksion, fer sa ki to anvi. Savedir, pa ekout to paran. Pa swiv instriksion. Pa swiv to din. Kot ena instriksion? Pou nou, nou instriksion kot sorti? Koran, Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Klip la, li tourn lor sa trwa mo. Fer sa ki to anvi. Savedir, bliye lasosiete. Parski nou regle par enn norm, nou, dan lasosiete. Ki dimoun pou dir, ou pa viv koumsa, ou gagn onte, fer sa ki to anvi. Bliye laont, twa. Bliye ki dimoun dir. Deziem, do not follow instructions. Sa se term ki'nn servi. Napa swiv instriksion. Me nou, mizilman, kot nou instriksion trouve? Dan Koran, dan Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Trwaziem, be whatever. Vinn sa ki to oule. Be whatever. To anvi vinn pede, to anvi vinn omoseksiel, to anvi vinn lesbienn, to anvi vinn transgender, fer tou. Eski sa enn preparasion pou ki devit sa malpropte la lor nou la? Parski ki sans ena ant sa trwa mo la avek ou pe manz enn burger, enn Kentucky? Ki relasion ena ant sa trwa la, la, hein? Montre mwa dan enn piblisite, nou tou kone ki apel piblisite, ou pe fer piblisite pou vann ou prodwi. Ki relasion ena ant enn wrap, sipa enn burger, sipa enn bout poule, avek fer sa ki to anvi, pa swiv instriksion, vinn sa ki to oule? Ki relasion ena? Frer an islam, lemond pe roul dan enn fason bizar. Makrul layli wan nahar, ena konplo lezour e lanwit. Alor, viktim nimero 1, se noumem, mousalman. Parski mousalman ki ankor standard lor so bann ideal, lor so bann kod etik e moral, lor so relizion. Kretien disparet, pena kretien aster. Kretien zis dan liv oubien non. Dousma, dousma, mem dan Lenn, be Amerikin, so kiltir inn fini anvayir Lenn. Kisannla pe tini avek so idantite, avek so akhlaq, avek se islam? Savedir, le pli gran perdan demin, si nou res trankil, oubien nou pa vizilan, nou pou perdi nou bann zanfan. Alor donk, frer an islam, nou espere ki se zis enn pir koinsidans, me selman tro boukou koinsidans, li pa res koinsidans. Konpran sa regleman la. Enn koinsidans, de koinsidans, 10 pa kapav koinsidans. 10 pa exist koinsidans. Alor donk, nou bizin fer atansion. وما علينا إلا البلاغ, zis nou finn transmet, ou aster asize, gete ki ou pou fer, get figir ou zanfan, get sa kelke parol ki nou finn dir la, reflesi lor la, avan tro tar. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Alor, ler li grav, ler li grav, frer an Islam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, tini ferm. Ou'nn trouv sa madam dan pale de Faraon, li tini ferm. Li'nn aksepte, li trouv so bann zanfan roti devan li. So ti baba roti devan li. Li pa'nn kit la ilaha illallah. Li'nn tini ferm, get so rekonpans. So rekonpans, konbien milie dane ant li avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me selman so parfin ankor pe parfim lesiel. Sa se kado ki ou gagne kan ou tini ferm. Nou bizin tini ferm. Ki nou bizin fer, frer an Islam? Nou inportan, bann paran. Ledikasion inportan. Ledikasion nou relizion inportan. Madrasa bizin revwar curriculum madrasa. Nou madrasa, Allah rekonpans seli ki finn met sa curriculum avan, ti pe al maktab, montre Qul Allahu Ahad, Wazou. Alhamdulillah, boukou dimoun zordi nou la, atraver sa madrasa, par lagras d'Allah. Me bizin revwar pou kapav fer fas a sa nouvo challenge. Nou bann madrasa bizin revwar, pa fer madrasa vinn zis pou bez kas. Pa fer madrasa zis vinn komersial. Non, nou ena enn lalit ki bizin fer, frer an Islam, tou bann madrasa bizin revwar zot curriculum pou bizin inkilke sa bann zafer la, bann garson bizin aprann kalite zom. Bann zanfan, depi zot laz 5 an, zot rant madrasa, garson la, li bizin kone kan li vinn gran ki li bizin ete. Li bizin dimoun, li bizin zom, li bizin ena labarb, li bizin miskle, li bizin aktif, li bizin konn pran so responsabilite. Bizin inkilke sa bann ideal ki Islam finn montre nou. E sa tifi la, li bizin ena feminite. Sa tifi la, li bizin ena tel kalite dan li. Li bizin konn fer li bel, li bizin konn vinn fer li respektab, li bizin vinn enn bon mama dan so lakaz pou so bann zanfan, li bizin vinn enn bon epouz. Alor nou bizin revwar, nou bizin fer sa balans. Nou bann madrasa bizin revwar zot curriculum. Nou bann masjid bizin pa ezite. Wi, nou pa rant dan lextrem, nou fer minbar vinn zis laktialite e nou pena okenn dediksion islamik ladan. Me nou pa fer nou masjid vinn vir ki tourn, tourn ki vir, li enn rapel, wi. Me selman, la nou bizin plis ki rapel. Pa kapav vir ki tourn, tourn ki vir, sunnat wazou, ghusl, lobligasion dan ghusl, ki obligatwar, inportan pou kone. Me vir ki tourn, tourn ki vir, sa mem, be imam la li. Savedir kan to'nn aprann A, B, C, D, to pou vire tourne ziska to mor lor A, B, C, D, me kan to pou aprann ankor? Nou bann imam, kan pou aprann ankor? Wi, si to'nn sort Larabi sink, sis bann ane, to'nn aprann depi la ziska la, me to mor ziska la mem. E parski inn met twa la kom responsabilite pou sov sa ummat. To pa bizin konn kiksoz ki pe pase pou to sov sa ummat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa ti konn so lanvironnman, so lantouraz, sa, entel pe dir sa, Leprofet sallam ti dimoun averti, ما بال قوم يقول كذا وكذا, mo tann dir entel pe dir sa, mo tann dir, li ti pe vizilan, mo'nn trouv entel, li pase, li gete. Alor donk, bann imam, aret rakont zistwar. Rakont zistwar osi, koz din osi, me selman bizin denons lemal. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Pa zis bann imam, ena boukou imam, sirtou bann ki pa'nn aprann din. Nek al lor khutba.com, nek prit enn soz, vinn resite, lerla dimoun dir, "Wer, shabash." Non, pa zis fer sa. Aprann, trouv bann sitiasion ki pe devan nou, pou ki nou kapav sov sa ummat, pou ki nou kapav protez sa ummat. Bann paran bizin asize, bann mama asize ek zot bann tifi. Inkilke dan zot valer madam, linportans enn madam dan lasosiete, linportans enn mama dan lasosiete, linportans enn madam dan lasosiete, enn epouz. Ki zot rol? Rakont zistwar de Aisha radiyallahu anha. Rakont zistwar de Aisha radiyallahu anha kom antan ki enn epouz. Rakont listwar de bann madam, de bann mama, bann mousalman, bann lider islamik, deryer zot ti ena zot bann madam, deryer zot ti ena zot mama. Rakont sa bann zistwar. Rakont zistwar Khwaila, ki ti enn geryer, ki ti enn geryer, li ti mont lor so, li ti al dan jihad, kamoufle. Jihad, Khalid ibn Walid radiyallahu anhu, linn abiy li kouma zom, kamoufle, finalman, dernie ler, bann la dekouver enn madam sa. Vinn fer nou bann madam retourn ver sa bann ki nou apel li bann ideal. Bann zom, bann garson osi parey. Rakont zot zistwar de Khalid bin Walid. Rakont zot zistwar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rakont zot zistwar Ahmad bin Hanbal. Kouma li finn andir persekision, me selman li pa'nn renons so laverite, so mision. Rakont zot bann kalite, bann kalite, bann zom ki bizin ena e bann merit ki nou bizin pou nou gagn paradi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Paran bizin ranpli so rol. Masjid bizin ranpli so rol. Bann da'i bizin ranpli zot rol. Bann lekol bizin ranpli zot rol. Napa fer sa vinn enn routinn. Piti la, li pas siziem, la, li bizin konpoz Form 5, li bizin pas Form 5, li bizin pas HSC, li bizin rant, korek la, fini kwi vide dan anvlop, apre met li dan bin. Sa, se pa nou mision lor later, sa. Dimoun inn mal konpran, zot inn fer zot mision pe depans pran miliar pou enn kiksoz ki manti. Depans pran miliar pou fer li konpoz siziem, pou fer li konpoz Form 5, HSC, liniversite, apre korek la, nou'nn achieve nou mision la. Si sa akonpagne, sa nivo intelektiel akonpagne avek so mindset mizilman, la wi. So mindset li vinn mizilman, li pe viv li dan so lavi. Sa wi, nou'nn achieve kiksoz. Alor nou bizin revwar, readapte nou avan tro tar. وما علينا إلا البلاغ، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.